constitution na tengpen. Karbi Anglong Autonomous District. Aprang hoke Mikir Hills Autonomous District pula. Labangso Autonomous District Kaminis dia fancy, akam claim dia fancy Autonomous Council ki bilo. Council jong kali Autonomous Council. Lata 6 schedule pen. State government kaselama autonomous sa Bangali. Lagay pachu be autonomous. La state government pen selama ke. Hala 6 schedule pen constitution pen ke long up autonomous council si aprang do bomlo non anta 1951 pen non anta. Sita non Chuke damtang election hot la delimitation la BJP tum delimitation selam lo nili tum kroy dundo e deo lo ke tok bande pidu no lam na setan dun lo setan non ke klang bangke aprang ben ke number 3 Dipu ST Autonomous District Parliamentary Constituency pusi ke dodo aprang ben ke si schedule teng ben constitution na teng ben lo non bangke Number 3 a number bange lagay jatame la bange digdar de. Number 6 Dipu ST Parliamentary Constituency po anat. Autonomous po bang aveder lo. Autonomous District po aveder lo. Ada. Non ilitum hanang pulegi la sa BJP tum ke. Kung nada notification lo po nang pulegi. Sita bang Chief Election Commissioner bangge puet lo bangge ketok ban si puet lo akaprek website long ta do et lo halo website long ke do pot si akaprek atum ta ex autonomous district pusi bang pukok lo Karbiang long ex autonomous district pusi pukok lo amene non ke autonomous kalilo autonomous avedet lo te pilo se plangpo lage 6 schedule kalilo lage panchayat lo lage district council puchor lo te lage Jila Porishod pulo ke lage. Ako hala 125th amendment ta hala dakta panchayat pen council siksidula council paching barchi jipu gende geto. Ni tum chekroy dunde sita non ke parliament long li etlo. La posini tunga oppose la 125th amendment la panchayat pen siksidula autonomous council paching barchi jipo bangke netum kroy dundi lagi la sini tunga opos la pen nitunga choning rige Karbiang Autonomous Council special session pedora la autonomous po alam thiabang ako district along la pen autonomous council long pape do thuvek nang jipo alang litum resolution enra council ka claim vek nang ya bang aprangke alang litum la enang po la pen ilitum AMP alang lita resolution parliament long enang po la pen prime minister president dompan punang po rat ang bong dapiklang nang po ala council long resolution en lote alang litum enamat hembikok la bang chok chelo alang litum lovek nang iha prime minister pan president pan lapen ke governor pan lovek nang alang litum la ke lo a forwarding letter do ye matidi halabang so ako pike ilitum hanang peklang det nang i penang pidet nang an ke tum ning sampo la ka hok lo pu itum chini po an ke nilitum alang litum le claim ke sita nilitum da government along dam lo ten nitum ta pudam long po lason nang lo et lo ke nat lo punitum pudam long po ada ridam long po anke file ridam long po ada file ar lo si do jikente lahelo nitum choning ri la pen ison bang ke pini la direct recruitment act Assam government selam lo la all over Assam it will have effect all over Assam busipu la abinongge sikidul ar lo ke la nang luduni la so lo kidokok la direct recruitment ek kedokok penajo pion sokidar junior assistant la pen senior assistant anta ha la pen akaprek a post anta ha buhati di dispursi environ lo la pen a job ilito mamunit ke sakori government sakorita long dun det lo la pen ke itum a autonomy ke pon det lo la si non MLA bang podo Karbiang long di Mahasau pen alang litum assembly long resolution pon bek nang nonamat chief minister la pen
governor phan lo pinam bek nangi labang so a direct recruitment act section 2 along arakom section 2 along hadak pilut dun nangji lage it will affect the whole of Assam except the areas governed by 6 schedule po hadak pedofik nangi lahelo nitung achoningri lapen lalo lapen la avid hedi labang so autonomous po avid itum autonomous state ta chuhang nulu avid autonomous state puke state pu chodana po chuhang seta lage general state lage chief minister da mania bengali ji mini lage a tripura son tripura cheplang bomlo kente lapen non rada tum kacheri nangji de moheta pulo niliganinge tangalong le alam le nang tum thanware sita chok lo peklang ware sita labang ke non district council election nang pedoji ki puji ke district council election puji lapen village council election punang pedoji village council election ke lake autonomous council galilo hada autonomous po alam thevedet ke lake gaon panchayat lo dak hamrenda doji hamrenda district council doji che hok nang nilu che hok thura ok chura bom pangbo nang nilu lagi itu ma autonomy ke war lo lagi che hok nang nilu lagi panchayat chodana lagi पंचायत के जिला परिषद पुगे जिला पुगे डिस्ट्रिक्ट पुलके परिषद पुगे काउंसिल पुलके अरु गांव पुलके विलेज पुलके काउंसिल गांव पुलके पंचायत पुलके गांव पंचायत लसी विलेज काउंसिल इलेक्शन नंग पे दोजी नंग पे दोलोते नंग लितुम चे हक नंग नी